Philippe, il va mettre un panier, tu vas voir. Vas-y, on commence. 7,32, ouais. Oh yes. Bah c'est parti pour la pause. Allez. Qu'est-ce que j'ai à foutre dans jeu streamer? C'est pas possible ça. Ah mon arthrose. Je sens tous les regards qui me jugent. C'est pas possible. Où est-ce que je vais? Je vois rien avec les lunettes. C'est bon. Merde. C'est ma pression dans la tête. Oh là là, ça va vite. Ça va faire. Ça va vite. C'est pas une tête de sang.